Tapi akhirnyo tu punyo raso tumbuh pengen menjaga. Iya, iya, kayak itu lah. Ado pacarannyo? Ado, ado, ado kisaran 4 tahun. Oh, 4 tahun. Ngapain be tu? Yo, pacaran. Oh, pacaran. Makan bareng. Oh, makan. Makan bareng. Iya, iya. Ya, itulah namanya pacaran. Kau kan pengen mancing kan ke sana kan? Siapa yang ah tadi? Jadi, Bas, kito ni punyo ini baru, punyo apo? Punyo program. Punyo program baru. YouTube baru. YouTube baru. Iyo. Ya, oke. Namonyo? Dengan budak-budak yang, Bas. Oke. Budak-budak. Tahu kan budak-budak yang mano? Tahu. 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 Budak-budak kampung sini kan? Budak-budak kampung sini kan? Bukan itu ininyo, itu apanyo? Itu bintang tamunyo. Oke. Nah, namonyo Akamsi, Bas. Akamsi itu apo tu? Eh, dak tahu. Iyo, ini kan berisi teta. Dak tahu. Iyo, sudah. Oke. Akamsi itu apo artinyo, Bas? Akamsi, Bas? Anak kampung sini, ya kan? Iyo. Nah, itu ngapo tu? Ado anak kampung sini tu untuk join untuk apo tu? Iyo, kau lah kau malah aku terus ngomong. Jelasi, setan. Kau jelasi. Jadi Akamsi itu yang ngangkat-ngangkat anak-anak Palembang tu, ternyata anak-anak Palembang tu banyak ini, banyak apo? Banyak yang berpotensi, banyak yang terkenal, Bas, di anak-anak Palembang itu. Yo, oke. Jadi kita buat Akamsi. Oh, berarti anak-anak yang punyo kegiatan atau punyo hobi atau skill, nah, kita bawa sini untuk ngobrol bareng. Untuk ngobrol bareng, untuk berbagi ilmu lah, berbagi ilmu. Iyo. Cak itu. Iyo, nah, benar, benar, benar. Terus? Ini baru mulai. Ini baru mulai. Baru mulai. Ini baru episode pertama. Episode pertama. Insya Allah jangan sampai ini episode terakhir. Ya, amin. Amin, semoga. Digeser. Kamu digeser. Kamu digeser. Yang geser bintang tamu pertama, Bang. Itulah senter belum, lah senter belum. Itulah senter belum. Pulang lagi. Dak apa-apa, dak usah. Dak apa-apa. Santai, tinggal aku nge-cut. Dak usah. Tinggal aku nge-cut ucapan. Yo, langsung be, kan? Langsung be. Oke, kita panggil. Sekarang kita nak ngapa langsung? Apa? Dak tahu nak ngomong apa. Tidak, yang kita undang sekarang ini apa nih? Ini siapa ini? Ini siapa tu? Namonyo Dwi namonyo. Dwi, oke. Iyo, dio anak keduo. Dwi, ya, oke. Memang. Tangannyo duo. Oke. Duo kan bukan? Ado mato dak? Ado duo. Ado duo, oke. Iyo, makonyo namonyo Dwi. Oke, Dwi. Iyo, iyo, ya sudah. Oke, ini ngapo Dwi ini pacak diundang di sini? Karena dio geser kamera kito. Jadi, kita panggil dia sekarang? Panggil sekarang. Oke. Kita panggil ngapo dio geser, ya dah? Ya sudah, ayo, Ki. Sini, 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 sini. Wi, apo tu? Cak mano kau datang sini, Wi? Macet dak? Oh, macet, Kak. Tadi di arah simpang Polda macetnyo. 2 meter lah macet. 2 meter. 2 meter. Pendek dong. Cuman itu agak, pendek. Agak lamo. Samo lampu merahnyo tadi agak lamo jugo. Soalnyo merah kalau di jalan. Oke. Tadi dijemput samo kakak aku. Aku tadi balik, baru balik kondangan ceritonyo tadi. Yo, dijemput, tibo-tibo di sini. Diajak samo kakak-kakak ni main ke sini. Oh, cak itu. Akamsi, eh? Akamsi. Eh, aku kamu apa sih? Wah, waduh. Berubah lagi. Berubah lagi. Apa acaranya? Sangat lucu. Boleh, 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 boleh. Ngapo ya, Kak? Jadi cak mano ni? Wi, kau tu ngapo ya ke sini, Wi? Jadi ini ni ceritonyo ado video pertamo Akamsi. Iyo. Teman-teman ni, kakak-kakak ni ngajak aku buat diwawancara kabarnyo tu. Aku dak tahu nak diwawancara ke apo. Cubo diatur-atur lah oleh kamu. Sebenarnya aku jugo dak tahu nak ngomong apo, Wi. Kalau misalnyo ado pertanyaan yang agak susah aku jawab, mungkin aku jawab seadonyo. Oh ya, oke. Iya, iya, benar, benar. Mohon bantuannyo jugo ya. Ya, oke. Oke. Kalau Wi ini hobi apo, Wi? Kalau aku ni main Gundam, Kak. Oh, Gundam. Main Gundam atau ngerakit Gundam kan beda tu, Wi. Iyo jugo. Yo, main Gundam kan cu, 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 cu gitu. Kalau main Gundam ni lebih ke ngerakit sebenarnyo. Main Gundam lebih ke rakit. Jualan jasa jugo. Jualan jasa cak mano caronyo wong-wong tu punyo Gundam yang bagus. Oh. Pakai aku. Mempunyai atau memiliki? Iyo, mempunyai atau memiliki bisa jadi. Punya memiliki bisa jadi, ya. Itu lah dari dulu hobi Gundam itu. Kalau hobi Gundam tu pertamo kali nian beli Gundam untuk aku dewek, Kak, eh. Aku belinyo tu 2011 kalau dak salah. Kalau awal-awal tahunnya itu dari kakak aku. Siapa kakak kau? Dak dijelas lagi sih. Kakak aku ada di sini kebetulan. Iya, iya, iya. Jadi awal tahu Gundam tu dia tu beli Gundam dulu 30 ribuan di PTC. Oh, yang di toko mainan Diamond pucuk itu, ya? Yo, di situ ado, samo di bawah jugo ado. Terminal Toys itu. Yo, di situlah, lupo aku namonyo. Bukan di Kotet Toys. Bukan, belum ado dulu. Belum ado, eh? Kotet Toys. Belum ado. Belum ado. Om Ted, eh? Iya. Terus, terus, terus. Terus di karno dio galak beli dulu, makin banyak lah dio ni. Jadi aku ni galak pegang-pegang, wih, bagus jugo. Sampai akhirnyo 2011 tu baru sudah lebaran, dapat THR kan. Belilah Gundam pertamo kali. Di PTC tadi. Wih, kau sunat umur berapa, wih? Atur hidup kau. Atur. Dak lamo sudah beli Gundam tu lah. Iya. Iya. Itu umur berapa tu? Umur berapa kau sunat? 11. 10 caknyo. 10. Berarti umur 10 tahun kau lebih Gundam, eh? Belum. Bentar, berarti kau hobi Gundam ini bukan berarti kau seneng filmnyo, tapi gara-gara nyingok mainan dari kakak kau. Yo. Oh, berarti untuk filmnyo ni kau tahu dak karakternyo segalo macem, alur filmnyo kayak mano? Kalau dulu masak bodoh. Oh. Kalau sekarang? Kalau misalnyo untuk karakter samo filmnyo tahu, cuman kalau untuk cerito lepas nian. Oh. Jadi dak tahu nian. Dak tahu nian, eh? Baru tahu tu yo semenjak kuliah akhirnyo. Akhirnyo tu beberapa film tu ado yang kutonton. Ah, jadi baru tahu dari situ. Yo. Setelah hobi lihat mainannyo dan ngerakitnyo, akhirnyo ado filmnyo baru kau tonton. Benar, benar, cak itu. Oh, oke. Aku terpesona dengan obrolan Bastian kau. Iya. Terus, Wi, nama kakak Bastian? Iya. Iya, Bastian. Tidak kenalan. Kan tidak kenalan. Oke. Iya, iya, iya. Dipecat dari CJR. Ya, lanjut. Wi, Cak, terus, kau kan baru nikah, eh? Iya. Cak mano tanggapan bini kau, Wi? Eh, gini, Wi, kau ketemu bini kau dari mano ketemu bini kau? Kalau pertamo kali ketemu tu kelas 6 SD. Iya, iya. Iya, jadi, terus, jadi ibu aku kelas 6 SD tu lah jatuh cinta belum? Belum. Dia masih hitam dulu. Oh, belum ini, belum perawatan, belum cantik, belum rapi, belum cantik. Sekarang mah cantik sekarang. Sekarang jadilah. Iya. Terus, terus, cak mano ceritanya? Ceritanya tuh dia tuh, kami tuh ketemu kelas 6 SD, dia tuh main keyboard di kantor, di kantor. Player, player. Soalnyo ibu, yo, keyboard player, main piano lebih khususnya. Ibu aku sama ibu dia tuh satu SD ngajar. Ibu dia sama ibu dia sama-sama ibu, idak? Ibu-ibu. Idak. Ibu aku sama ibu dia, kawan ngajar lah, kawan ngajar segala macam. Jadi di SD itu tuh kebetulan Cak ibu dia? Ibu aku. Ibu kau ngajar. Ibu dia ngajar. Yo, di SD yang sama. SD yang sama. Terus? Tapi bini aku tuh idak sekolah di situ. Sedangkan aku sekolah di sana. Bini kau main-main ke situ. Yo, main-main. Eh, Wi, bini kau tahu cilor dak? Tahu. Cilor. Apa? Seblak. Tahu, tahu. Cilor tak cilor? Ya, zaman-zaman SD dulu. Tahu. Tahu, ya. Cilor tak arti cilor, Wi? Apa tuh? Biji pelor. Dak penting. Di sana, ya. Faedah. Itu. Terus, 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 cak mano? Iya, iya. Habis ketemu bini cak mano? Sudah ketemu tuh, yo sudah tahu bae. Tapi pas pertama kali nyingok dia tuh, "Oi, boleh lah budak ni pacak." Soalnyo zaman aku Pacak apa nih? Pacak apa? Pacak apa nih? Pacak main keyboard. Oh, pacak main keyboard. Pacak main piano tadi. Iya. Soalnyo zaman itu aku juga pacak main keyboard. Oh. Tapi lagu yang aku mainke tuh lagu Kangen Band. Segala macam. Nah, itu ya. Sedangkan dia mainke SD lah ado Kangen Band kau Ado, sudah. Lah musim nian. Oh, berarti masih muda nian berarti dia. Iya, dia masih muda. Kau? Aku SD ini tahu, baru tahu kan. Kita se-SD kan? Iya, se-SD. Mano ado kau SD? Kangen Band. Kangen Band aku kuliah. Buset. Kangen Band aku kuliah, dak kena ado. Iya. Eh, kau SD Kangen Band? SD. Mati. Rambut aku juga mak ini dulu. Iya. Iya. Iya, iya, iya. Tanya kakak aku. Umur kau berapa umur kau? Dulu pas SD. Umur kau sekarang berapa? Sekarang 26. 26, dak beda jauh lah. Dengan yang 27 dah. Iya, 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 iya. Benar, benar. Ada kawan aku yang umurnya 27, idak jauh juga dengan 28. Iya, benar. Dak jauh juga. Benar. Umum itu. Umum, ya. Umum. Terus, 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 apa, pas ketemu sama bini kau? Yo, terkejut bae nyingok dia main tu lagu, rupanya lagu yang dia main tu lagu klasik. Idak. Oh, oke. Lagu-lagu klasik. Iya, oke. Jadi, yo, agak beda bae kan jadinya. Oh, boleh lah budak ini main ke lagu itu. Jarang kan kalau misalnya terdengar kan. Udah, sampai akhirnya dak pernah ketemu lagi. Sampai kuliah baru ketemu. Sekelas di kuliah. Oh, sekelas di kuliah. Bekawan lah, cara bekawan tadi tu yo akrab. Sampai akhirnya tu punyo raso tumbuh pengen menjaga. Oh. Ya. Ya, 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 kayak itu lah. Ado pacarannyo? Ado, ado, ado kisaran 4 tahun. Oh, 4 tahun. Ngapain be tu? Ya, pacaran. Oh, pacaran. Makan bareng. Oh, makan. Makan bareng. Ya, iya. Ya, itulah namanya pacaran. Kau kan pengen mancing kan, kan, kan? Siapa yang, ah, tuh? Apa tuh? Oke, untuk masalah kau main gundam. Iya, balik lagi, balik lagi, balik lagi, balik lagi. Cak mano uji bini kau kalau pas kau, pas dia tahu kau main gundam? Yo, dia tahu aku main gundam dari dulu. Iya. Dari awal kuliah juga dia tahu. Support dak dia? Yo, support. Iya. Yo, awalnya semenjak sudah nikah ini masih support? Alhamdulillah juga masih mendukung. Iya. Iya, amen sampai sekarang ni belum teraso di aku, caknyo dia ni idak seneng dengan apa yang ku gawe ke. Kau yang dak tahu apa dia nahan dari hati? Caknyo idak dia. Caknyo idak. Semoga jangan hancur habis ini. Sakit kepala habis ini. Iya, iya, iya. Jadi, apa, bini kau ngedukung dengan gawean kau, gawe gundam? Gundam itu. Apa sih gawean gundam itu tuh, ngapain bae gitu? Kalau gawe yang aku lakuke sekarang sebenarnya tuh lebih ke painting, rakit, samo jualan konsep. Jualan konsep. Jualan konsep dalam artian aku bikin apa yang aku pengen. Kayak mana tuh maksudnya? Misalnya, Gundam A, aku bikin jadi Gundam B, tapi make warna dari Gundam C. Oh. Agak ribet tuh sebenarnya. Cuman kalau misalnya penempatan posisi warnanya pas atau penempatan partnya pas, mungkin ada wong seneng. Oke, kan biasanya kalau gundam-gundam itu yang aku tahu, untuk ngerakitnya itu ada macam-macam ya. Yo. Ada macam-macam kesulitan dari yang ada grade, ada grade. Ada grade-nya, ada yang mudah, ada yang ini umum, medium, ada yang susah, sulit ya, gitu. Itu kau sudah bisa galo tuh untuk seluruhnya? Kalau sampai sekarang alhamdulillah ilmunya lah ado. Jadi beguyurnya tuh dari 2017 main-main juga sama kawan. Karena dulu tuh banyak wong yang dak punya waktu nak ngerakit Gundam. Jadi siapa nah yang pacak di Palembang yang ngerakit Gundam? Oh, dia jadi pakai jasa kau jadi. Oh. Sampai akhirnya kami tuh berkumpul juga kan. Kami tuh ada tim sebenarnya. Berapa kok wong timnya? Kau dewean? Halu berarti kau. Iya. Berarti punya kepribadian banyak. Nah. Iya. Ada lah macam wong empat lah jadi tim itu tuh. Siapa, Be? Ini termasuk dak ini? Tidak. Di mana penanggalan dikasih? Tit. Dari tawar. Oh. Oh. Jadi pengen lagi ngomong sama budak, ya? Iya, iya, iya. Kalau ada komis galak ya nyakit, ya. Paham. Sampai berkumpulan tadi tuh banyak wong yang pengen minta rakit Gundam karena dak punya waktu. Ada juga bos BPJS. Siapa? Bos BPJS, Om Chandra namanya. Wong Palembang? Wong Palembang. Oh, yang balik ke Citagen City bukan? Itu panjang. Iya, terus? Iya, lupa. Ngapo dia? Ngapo? Diminta rakit? Kakak kawan aku tuh soalnya. BPJS mana? BPJS Palembang kan, kesehatan kan? Kesehatan, yang di depan PTC, kesehatan ya? Oh, itu kesehatan, Bang. Kesehatan Om Chandra, Om Chandra, Om Chandra Budiman. Oke, Om Chandra itu ngapo nih? Dia minta rakitin? Yo, dia minta rakit ke. Karena dia dak sempat begawe. Dia dak punya waktu untuk ngerakit, sedangkan koleksi yang dia ini kan banyak. Oke. Nah, nambah terus pulo kan rilisan Bandai ini kan si Om Chandra itu. Tiap tahun kan, tiap bulan ada bae. Jadi dia ni beli segala macam, minta rakit ke oleh kami. Yo kami rakit ke lah. Rupanya rakitan kami yang kebetulan bagus ini dia ni seneng. Sampai akhirnya dia ngeluarke duit untuk kami tuh. Nah, upah. Oh, berarti dengan kita ngerakit, bisa ngerakit itu, ada juga untuk jasa untuk kita, apa namanya, kita jualan untuk bisa ngerakit, untuk wong beli bae, tiba-tiba dia minta rakitin, gitu. Yo, iya, oh, ada. Ada. Oh, oke. Tidak terbayang kan? Tidak terbayang. Padahal itu tuh awalnya kami tuh sukarela. Seneng bae nah pacak. Kita kan jarang beli Gundam olehnya keterbatasan duit pada zaman dulu tuh kan. Jadi yo seneng bae pacak ngerakit Gundam ini kan. Kita rakit Gundam yang ini pulo. Ada kepuasan dewek kan. Nah, lebih puas lagi pas dibayar. Ternyata ada yang galak bayari. Tapi ngapo ado wong puas beli Gundam tuh tanpa dio ngerakit dewek? Kan kepuasan Gundam tuh kan di rakitan itu, ya. Iya, benar. Iya. Karena itu yang tadi. Kate waktu. Dia kate waktu. Berarti dia dak ado puas dia, bener dak? Lagi aku muasinyo berarti. Aku yang muasinyo. Oh, yang muasinyo. Oh, itu. Kau berarti tukang puas dia nih berarti. Oke. Sekarang dipanggil, ya, dipanggil. Iya. Ya, panggilan. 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 Bener, bener. Bisa, bisa. Untuk hargo cak mano beda, Wi? Hargo jasa ngerakit di Palembang dengan hargo jasa di luar? Samo dak? Apo kau nyamoi? Kalau dulu idak, kami murah-murahke nian. Cak mano wong pacak bayarnyo bae. Samo kami seneng. Tapi murah tu rapi, eh? Murah rapi. Oh, iya. Murah rapi. Wajib rapi. Kalau dak rapi, yo dak seneng wong kan. Dak ado ngulang lagi. Wajib itu? Yo, wajib. Sudah. Bukan sunah. Bukan. Apalagi kalau garuk idung cak itu. Iya, kalau itu sih. Iya. Oke. Berarti, tapi kalau untuk ngerakit samo repainting itu beda? Beda. Beda, ya? Iya. Kalau misalnya sudah masuk painting, harganya udah naik lagi hampir dua kali lipat. Oh, beda lagi. Beda, beda. Oh, wih, kalau cak nge-repainting itu catnya dari kau atau dari wong itu beliin juga? Dari aku. Jadi sudah aku modalke dari aku. Jadi kalau misalnya wong nak masuk itu Gundam dia lah jadi. Oh, cat. Modal cat, modal listrik, tenaga, modal airbrush. Sudah, iyo, sudah di aku galo. Jadi tinggal pakai airbrush kan? Iyo, pakai airbrush. Kalau pakai spray, dulu pernah pakai spray can, tapi apa? Spray can? Spray can, mencak pilok itu kan. Iya, iya. Pilok. Spray can. Pilot bukan itu ya. Pilok. Pilok, pilok. Pilok. Iya. Iya, pilok, pilok. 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 Terus? Oh, yang kaleng itu. Sempatan kaleng. Oh. Nah, cuman kalau make itu sebenarnya agak boros. Oh. Agak besak juga kan itu keluarnya. Iya, besak. Apanya yang besak? Itu je, ini. Apa tuh yang ini? Iya. Sabun. Apa tuh? Apa itu? Ininya. Apa tuh? Duitnya. Oh, iya, oh, duitnya, duitnya juga agak kenceng. Agak besar ya? Bukan, misal partikel yang keluar dari spray kan besar kan, dak ado sekecil airbrush kan. Jadinya lebih boros juga. Itu. Untuk ngerakit itu atau repainting itu, apa sih, ado kesulitan nggak? Kesulitan yang aku rasake dulu belajarnyo. Belajarnyo lamo, Kak. Belajar lamo? Nggak, tapi belajar dari pengalaman kan, ya? Belajar basic biar cat tu rato, belajar nyampur thinner samo cat. Oke. Terus belajar teknik, tekniknyo banyak. Soalnyo dio tu ado yang ngecat rato, ado yang kito mainke shading, shadow segalo macem, biar warno atas samo warno bawahnyo agak beda. Samo sikok lagi belajar cak mano catnyo tu pacak glossy samo ngedok. Oh. Itu hal paling basic. Itu basic dari apa, ngecat Gundam tadi ya, airbrush ya? Airbrush. Karena kalau misalnya Gundam, simpelnya kayak ini. Gundam tuh kau tahu dak, Wi, kalau ada peribahasa tentang airbrush, Wi? Apa? Ada nama peribahasa tuh. Lucu biasanya, Kak. Punchline, punchline. Ada nama peribahasa itu, air susu dibalas dengan airbrush. Itu artinya apa? Wah. Itu artinya apa? Keren. Itu artinya apa? Mas Dian yang tahu artinya. Idak masing-masing mau ngelempar joke. Yogi. Air susu dibalas dengan airbrush. Lucu. Iya, memang. Bastian yang tahu artinya. Apa, Mas, artinya, Mas? Air susu, amen air susu, amen dicampur dengan airbrush, dak lemak rasanya. Bukan dicampur. Apa tuh? Air susu dibalas dengan airbrush. Iya. Dak lemak jugo, Gi. Dak lemak jugo, Gi. Airbrush pacak diminum nggak, Gi? Bisa, bisa, airbrush. Airbrush. Tapi kalau di, itu minuman Yogi zaman dulu. Kalau di Indonesia, air tuh dipakai buat mandi sama minum. Kalau di Amerika, air tuh dipakai buat bernapas. Ngapa? Iyalah, kan bahasa Indonesia, bahasa Inggris. Ah! Ayo! Ayo nih. Susah nyambungnya. Terus, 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 terus. Agak lolo. Terus, aduh, hilang. Aduh, hilang. Aduh, hilang. Terus, terus, terus. Jadi, pernah ikut turnamen? Kalau turnamen bukan turnamen namanya, Kak. Oh, bukan. Iya. Kontes. Apa tuh? Kontes. Kontes. Nah, kalau turnamen tuh biasa. Oh, iya, iya, pernah, pernah. Terakhir, iya, terakhir, iya, iya. Maaf, ya. Iya, paham, paham, paham. Kebetulan aku udah maaf. Iya, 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 iya. Oke, terakhir tuh. Iya, iya, iya. Terakhir. Maaf, ya. Oke, sip. Terakhir kapan kau punya turnamen di PIM tuh? Ah, event deh. Event. Event turnamen. Turnamen kok. Event. Kontes itu. Caknyo tahun berapa ya yang di PIM ya? 2019 ya? 2019 ya? 2019, heeh. Wih, 21 yang bagusnya nih. Oh. Salah aku milih jawab pertanyaan tadi, aduh. Bagus ya, 21 ya? Salah aku milih pertanyaan. Dia tuh sebenarnya yang juara satu tuh, Kak, eh? Tidak bagus-bagus nih ya. Iya, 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 iya. Kami. Cuman secara teknik dia tuh bagus. Iya, iya, iya. Tapi kalau pengamatan aku tuh, sama dia tuh ada idenyo, ide yang pengen Idenyo itu, Itu dia make tim dak? Idak, idak. Dia dewean dia. Kok kau tahu sih? Dia dewean dia. Kok kau tahu sih? Tahu aku. Kok kau tahu sih? Iya. Cak kenal lah siapa yang menang. Ada fotonya, ini ada fotonya. Iya. Bejo lah kamu yang foto. Kate, kate, kate. Bejo lah kamu yang fotonya. Terus kau ada dak kepikiran buat begawe ke pabrik ini? Pabrik Bandai ya itu? Iya. Oh, berarti pengen bahaso Jepangnyo, men. Ya, kau kan bisa bahaso Jepang kan? Dak cak. Lu waktu kau nyari baju BJ tuh? Ah, cak mano? Ada no, ya, dia kita waktu beli baju BJ. Kalau ada bahasa Jepang. Baca, baca, baca. Iya, bahasa kanji, huruf kanji. Kalau baca aku pacak, cuman kalau ngomong samo dengar langsung agak susah. Apalagi ngomong, aku agak susah kalau ngomong bahasa Jepang. Dak acak malah. Kalau dia ngomong ke nian. Iyo. Kalau misalnya ada wong Jepang ngomong, mungkin aku paham dikit-dikit tapi. Oh, iya, cak itu ya? Oh. Soalnya dulu pas kuliah juga ada pelajaran bahasa Jepang. Bahasa Jepang, sastra Jepang. Sastra Jepang. Jepangnyo itu tuh berapa SKS, pokoknya agak banyak lah SKS-nyo. Berapa SKS itu? Basic, basic. Lupa aku berapa. Lupa. Tapi nilai aku A ya. Wow. Gurunya wong lokal apa? Lokal. Lokal, tapi yang sudah pernah tinggal di sana. Oh. Lama dia tinggal di sana. Kalau Yogi, dia belajar bahasa Inggris. Iya. Gurunya wong India. Hah? Iya. Bahasa Inggris wong India, jadi lokal. Wota. Wota. Dia sambil, guru aku tuh sambil ngajar dia sambil buat martabak. Martabak har. Martabak, ya. Martabak India, bukan martabak har. Har kan nama wong. Oh iya. Oh iya. Iya, har nama wong. Iya. Kan martabak India tuh nah sebutannya. Tambi. Martabak, iya, martabak. Kalau misalnya mau lucu kan. Har, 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 har. Keren. Kabarnya kau punya YouTube? Aduh. Sekarang masih jalan nggak? Iya, kalau punya YouTube tidak, kalau punya aku nih. Oh iya, oke. Punya channel YouTube. Masih punya aku, masih mengelola YouTube kau ya? Setahunan belakangan berkurang. Karena pandemi, karena pandemi. Bukan karena pandemi sih, lebih ke realistis ya. Soalnya cuan dari YouTube sebenarnya tak ada besar-besarnya. Kalau di akun aku tuh, kalau akun kakak aku besar. Oh iya, yang bahas film itu. Ya, bahas film. Caknya lah tidak lagi juga tapi. Tidak lagi. Karena Iya, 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 iya. Ngurus anak. Kalau sebenarnya ada lah, Kak, penghasilannya dari YouTube, cuman yo agak kecil. Soalnya beberapa setahun belakangan tuh aku lah Sudah jarang. Hampir stopnya malah, Kak. Oh. Mungkin sudah 8 bulan, 9 bulan tuh lah tidak pernah ngupload lagi. Alasannya mungkin karena yo realistis. Realistis yang mana maksud? Dak paham aku. Realistis karena aku buka commission tadi kan, commission work tadi kan. Karena banyak gawe intinya, jadi karena sudah ada ini, kurang pegawean lain untuk gawean itu. Kesibukannya dewek. Jadinya dak sempat lagi kalau misalnya kita nak ngatur kamera, kita nak ngedit lagi itu sebenarnya agak kurang. Waktunya juga kan, sedangkan deadline dari customer juga ada yang banyak nian. Kau sikok itu, kau kasih berapa lama, Wi? Tergantung Gundamnyo. Kalau besak keciknyo jugo. Kalau MG misalnya? MG, MG tu master grade, eh? MG tak MG? MG, apa? Tidak, sebenarnya aku kan. Terus? Kalau MG, MG tu biasonyo 1.300.000 ke pucuk. Untuk harga ya? Yo, 1.300.000-an ke pucuk. Itu yang paling basic tapi. Kalau misalnyo MG-nyo yang agak susah kan, macam MG Sazabi. MG Verka Nu itu agak mahal, bisa satu lapan, 2 juta ke pucuk. Iya. Tahu apa yang nonton ini MG? Bejo lari, yo, yo. Iya. Maka aku melongoknya, kau tahu dak nih, Bang? Kakak tahu? Tahu aku. Kakak? Kenapa dia tahu? Lagi kayak oke, kasih tahu kepastian. Iya, aku tahu lah, karena aku juara satu. Wah, dibongkar. Di 2019 kemarin, ya? 2019. Ya, sebenarnya tidak bagus-bagusnya, tapi idenya bagus. Iya. Heeh. Selamat. Itu. Aku selalu jingok di Instastory dia. Macam-macam. Keren. Kapan lagi dapatnya, dak, Wi? Dapat apa kemarin, MG? Hadiah? Dapat ini, dapat MG aku. MG, ya? Iya, jual lagi. Dapat MG, dapat cat yang pakai, Oh, iya, iya, iya. pakai apa? Pakai spidol. Iya, iya. Airbrush pakai spidol apa itu namanya? Dijual itu. Iya, jual, jual lah. Tidak dipakai hadiahnya. Itu hadiahnya selalu dapat Gundam kayak itu? Dapat Gundam. Iya, paling basicnya dapat Gundam sih. Oh. Kalau budak-budak galak bikin dulu lomba. Kenal sama Ariel? Ariel Peter Pan. Kawan lama sebenarnya. Kawan lama. Kawan lama. Kakak kau itu. Pacak nyanyi. Pacak nyanyi dia. Biasa bergitar ya. Oh. Ariel tuh ngapa nanya malam terus? Iya, eh? Iya juga, eh? Iya, iya. Jawab kita. Iya. Apa tu ini, Wi? Nah, tadi. Apa cak ini? Ya, nah, ini gitu. Kalau kau ya beli-beli Gundam cak itu ya, kau mainnya tuh kau pajang be, Wi? Ini pribadi aku apa commission nih? Pribadi kau lah. Apa kau main-main di cak robot? Oh, tuh. Atau kau pajang be sudah puas kau? Kalau pribadi sekarang lah jarang beli Gundam. Tidak, dulu-dulu, eh. Dulu-dulu misalnya kau beli Gundam, ya, Wi, eh. Misalnya kau beli Gundam dulu-dulu. Kau pajang bae terus kau jingok kau sudah puas atau kau ada kau main-main juga? Itu yang pertama. Itu be lah seneng. Keduanya dimain-mainkan juga. Dimain-mainkan juga dalam artian jingok gimmick. Biasanya Gundam tuh punya gimmick tuh yang aneh-aneh atau yang keren-keren. Misalnya kita gerak ke kaki lagi ada bagian ini nyumbat. Oh, cuma kau post-post ke bae kan, dak ada kau main-main ni. Tidak eh. Cak wong-wongan tu nah. Iya, ada, ada. Ada macam tu. Ada cak tu kau main itu. Kau main cak tu. Kakak main cak itu. Tidak aku. Ya, maka orang main Woody kau cak itu kan. Tidak aku. Mau aku foto. Nah, iya, sama itu. Kau main-main cak itu. Dulu, Kak, aku hobi moto. Moto apa hidup, moto kau apa? Hidup, moto hidup. Moto kamera. Kalau aku dulu motonyo galak nyuci baju. Hah? Moto. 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 Moto itu. Moto Gundam ya, sama cak kakak lah galak moto mainan segala macam. Jadi pose-pose ke di foto. Di-upload segala macam. Hobi zaman dulu. Kalau sekarang cuma ada jingok-jingok be? Kalau sekarang sudah jarang beli Gundam, sama kalau misalnya dapat komis, pajang be sudah. Cukup itulah, lah seneng aku. Oh, berarti cuman itu kepuasan kau saat sekarang kau kan sudah nikah nih. Kepuasan kau setelah nikah dengan Gundam itu selain di luar dari kau dapat komisi segala macam. Itu kepuasan kau apa selain kau lihat pajangan dio atau apa nih kayak itu nah? Kalau untuk kepuasan dewek, ya cuman segitu sih, Kak. Tidak dimainin atau difoto. Kalau sekarang, karena kalau sudah di-painting, dia apa? Lawan lecet. Dia apa? Di-painting. Painting. Di-painting. Painting, painting. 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 Iya, painting. Bukan pentil kan? Iya. Bebala. Bos bebala. Jadi kalau misalnya kami sama lu gaya aku dengan Bastian ternyata. Iya, eh. Terus, ya. Iya, iya, iya. Enggak usah lu belajar pose gitu. Kalau sekarang, apa sih tadi ya? Kepuasan kau untuk dengan punya Gundam atau pengen kau beli Gundam apa-apa gitu. Kalau sekarang main Beyblade, Kak. Iya. Beyblade. Iyo. Gasing, gasing. Main gasing. Aku kan menguasai dunia. Kau pernah dak kau berpikir main Beyblade bisa menguasai dunia? Iya, tapi kan ada tadi. Baca dak pas kau main Beyblade itu, maju, dia maju gitu. Beda itu Tamiya. Itu beda. Beda. Kalau Beyblade biasanya mini 4WD. Putar lebih cepat. Oh, jadi. Iya, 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 iya. Kalau putar ke kanan, nona manis putar ke kanan. Gak ada acara kondangan, ya. Atau apa itu? Beyblade kau yang ada yang belampu, belampu-lampu. Atau gitu, ada gitu. Cak mana lampunya? Tapi cupu. Cak mana? Lampu. Ini kayak cowok tadi ngomong kan. Lampu. Di pucuk lampu bisa dah. Apa sih, Kak? Apa sih? Apa sih, Ki? Dah nyambung, Ki, aku sumpah. Dah nyambung, Ki. Beda, Ki. Beda, nyambung. Terus, terus, terus. Apa ya? Kepuasan lagi ya? Iya. Kepuasan kau main Beyblade tadi. Iya. Pernah dak, Wi, kau tembur-tembur Beyblade kau ke Gundam, Wi? Segundam kau ditaruh di arena Beyblade, terus kau tembur-tembur. Itu lolo. Apalagi Gundam yang sudah digawe ke, Kak. Itu lolo tuh. Lecet galo, komplain galo. Ada sat, ada Gundam itu. Komplain galo customer, ngokaknya. Ngapa tuh? Maksudnya, apa, barang itu kau sudah jadi, kau pajang di itu, tinggal nunggu kabar dia, dia baru diambek gitu? Yo. Oh. Ada juga beberapa uwong nih. Wih, kalau paling jauh, Wi, dari daerah mana, Wi? Pernah dak di luar negeri? Kalau luar negeri belum. Kalau misalnya paling jauh, caknya ke Makassar. Itu paling jauh? Itu situ paling jauh. Kalau yang paling sering, tetap Jakarta. Anak-anak Jakarta tuh banyak nian yang main Gundam. Jadi, oper-operan bae kadang mereka tuh. Oh, mereka ngirim Gundam itu ke Palembang, ke Palembang. Baru kau gawein. Baru gawe ke. Terus selesai, sudah jadi, yo, kau packing kayak mana? Packing pakai busa. Packing pakai busa. Oh. Pakai busa, Kak. Jadi, di-packingnya macam Hot Toys. Jadi agak eksklusif sama biar pengirimannya lebih aman. Oh. Ini apa tuh? Hal yang paling agak rawan di Gundam yang sudah jadi, ya, itu gampang lecet dia. Oh iya. Itu yang kami takut. Ujung-ujungnya. Iya, jadinya kalau misalnya nak ku gerak-gerak ke juga agak kurang sekarang. Jadinya kalau misalnya sudah jadi, ku pose tegak bae sudah. Oh. Gagah lah itu dia. Wih, kalau ini, kalau apa? Pernah ada wong mesen Gundam, eh. Tapi dia mesennya tuh kan sekali repaint ya, misalnya. Dia mesennya di toko, ada pernah dak? Jadi ada wong ngirim Gundam. Oh, ada. Ada. Sering. Iya. Ada juga yang sistemnya tuh, aku ada duit nih, tolong cari aku Gundam ini, pakai senjato Gundam ini, lagi gabungke, ya tinggal bikin. Agak susah jelasinnya, tapi di-combine, iya, di-combine. Iya, tapi intinya dia tuh ngasih duit be. Iya, ngasih duit, nah, iya. Pokoknya dia tau beres itu ya. Iya, dia tau beres. Ada juga yang cak itu. Jadi ada juga yang Gundam yang agak susah kita cari di Tokped atau segala macam kan. Iya. Toko-toko online kayak itu. Toko yang paling pedian kan itu ya. Kalau di sini di mana tokonya? Kalau di sini ada di Sukabangun. Iya, Suka. Yo, tokonya di Sukabangun, workshop aku juga ada di sana. Workshop sih itu ya. Workshopnya di sana, nama tokonya 71 AP Hobby Shop. Endorse. Lumayan. Oke, jadi kemarin sudah, sekarang sudah jadi yang apa namanya, untuk gawein Gundam ya. Sudah jadi profesi, Bi, ya? Sudah jadi profesi. Atau pengen begawe, Bi? Jujur, ada pengen dak kau begawe? Aduh. Ada. Karena aku pengen Gundam nih cukup jadi hobi. Oh, iya. Oke. Cukup Gundam nih jadi hobi. Dalam artian mood aku idak mati di Gundam. Wih, kau ya, seandainya kau, menurut aku ya, kalau kau seandainya begawe dari hobi, ya. Kalau kau seandainya begawe dari hobi, kita kan begawe kan masih ado hilang-hilang mood kan pasti kan ya, pastilah itu ya, apalagi pekerja seni dah ya. Jadi kalau seandainya kau begawe dari hobi, kau dak mood, bosan di hobi kau, kau bingung, Wi, nak ke mano kau, Yo, pening dak kau? Iya, kecuali kau begawe dak do dari hobi kau, kau dak do mood, kau pening, kau bisa ke hobi kau. Yo, kau bisa nge-refresh. Ini dak bener dak kayak gitu? Nah, makanya setelah aku tuh pernah ada fase cak itu. Iya kan? Nah, pernah. Fase, ai mungkin pacaknya, caknya nih bakal bosanan terus kalau misalnya. Apalagi kan kalau misalnya aku kan cak dari pagi tuh galak aku dudukke dalam artian duduk langsung begawe. Rakit, iyo, sampai bosan lah kadang. Kalau misalnya belum bosan, belum berhenti. Itu senengnya. Sampai akhirnya tuh aku ngeraso, ai dak cak-cak ini terus. Bosen aku. Kau harus berubah deh. Iyo. Henshin. Beyblade. Beyblade. Iyo, sampai sekarang akhirnya pelariannya ke Beyblade. Ini juga baru-baru sih sebenarnya sih. Iya. Nah, tapi di Beyblade ada repaint-repaint juga dak? Kenapa? Di Beyblade ada repaint-repaint juga dak? Kalau Beyblade lebih ke battle wae sih. Battle ya? Iya, kalau misalnya. Oh, ada itu komunitasnya? Komunitas belum, cuman budak-budak yang galak main ada. Oh. Baru-baru ngumpul-ngumpul di tempat di situ tuh lah ya, Sukabangun tuh lah ya. Sukabangun tuh lah. Cuman ya seru kan, karena bisa dapat mainan baru, hobi baru. Iya. Kan. Oh. Jadi bisa ngelarike penat dari gaweke Gundam. Gundam tadi ya. Jadi untuk next ke depan, yang kau gawein masih sekarang untuk digawein Gundam ini? Iya, sekarang sudah mungkin kalau nak diomong profesional ya, mungkin caknyo sudah ke situ. Sudah ke situ. Tapi kalau seandainya dak ado menggeluti dunia Gundam? Gundam ini, nak jadi apa kau, Wi? PNS caknyo. PNS, iya. Sudah paling aman itu. Paling aman nih sih. Sampai anak cucu. Iya. Sampai anak cucu, iya, PNS. Itu sudah paling aman jadi PNS. Dak apa-apa, dak apa-apa kan, dak ado salah idak. Iya. Kalau seandainya dak ado jadi PNS, pengen jadi apa, Wi? Kau kan apa, lulusan apa kau? FKIP Bahasa Indonesia. Nah. FKIP. Iya. Pernah dak kau juga cari-cari gawean yang dari ini kau? Pernah dak? Dari kuliah kau? Iya. Aku sebenarnya dulu pas kuliah ya. Pas kuliah tuh ada yang namanya PPL. PPL tuh Pekan Raya Pelajar. PPL kemarin 7 bulan di salah satu SMP di Palembang nih lah. Selama 7 bulan itu ngaso, ai dak acak aku ngajar. Iya. Aku dak acak ngajar, aku dak acak ngadepi budak. Pacak ngadepi budak, cuman pala aku pening kalau nengok budak tuh. Apa nak kupat? Mondar-mandir, mondar-mandir. Oh. Berisik segala macem. Pening kau juga tuh. Iyo, agak-agak, ai dak acak aku. Kau sentak kena budak itu. Bangsat. Dak acak itu. Kau kena sentak. Dak acak itu. Pengen. Ah, iya. Pengen, cuman yo dak acak. Anak buah boleh. Kita kan sebagai guru ya, iya. Iya, sebagai guru. Sebagai guru kan harus nunjuk sikap. Jadi gara-gara itu kau dak galak jadi apa, dak pacak di dunia itu. Iya, pemberontak, kau tuh pemberontak deh jadi ya. Gua pemberontak. Aku merasa dak acak. Iya, rebel, rebel. Cak Gundam eh. Mau anak SD ni aku cak. Tidak sih. Tidak cak itu. Tidak, tidak, tidak acak. Iya. Ya, sampai sekarang mungkin mau, sampai kalau untuk sekarang mungkin mau, tapi kalau misalnya untuk dari hatinya mungkin caknyo idak. Ke PNS atau ke Gundam? Ke ngajarnyo tadi. Oh, tapi kalau misalnya nak nyoba dan misalnya aku melok tes kebetulan lolos, mungkin aku bakal ke sana dengan serius. Coba dulu lah ya. Iya, coba dulu. Sama ini nih, ini nih yang jadi pembandingan aku dulu, ngapa aku dak galak jadi, bukan dak galak sih, belum mau jadi guru atau segala macem. Soalnya aku tahu kalau misalnya jadi guru tuh gajinyo tuh cuman berapo di Indo nih. Honor. Gaji honor sebulan 400. Rapel, rangkap 3 bulan sekali baru gajian, 1.200.000. 3 bulan itu hidup dari mano? Iya sih. Sedangkan sekali nge-repaint lebih dari itu kok bisa. Yo, sementara lebih dari itu kalau misalnya sekali repaint. Dan itu juga yang aku kejar sampai sekarang. Dan mungkin juga karena itu aku jadi buto. Weh, pernah Apo? Buto, buto, buto apo? Ah, buto ijo. Buto apo? Buto ijo. Buto, buto pandangan kau. Buto, yo. Buto pelajaran sana. Jadi bongok kau ya, jadi pelajaran sana ya? Tidak, dalam artian yo. Jadi bongok. Jadi bongok. Apa bongok tadi tu? Soalnya kan kau kan di ilmu ini, tapi kau menerapi ilmu ini. Iya, ya. Hard skill, soft skill kau dak ada kau latih. Jadi ya, soft skill kau bongok, bongok. Hard skill kau yang kau tempuh bagus itu sih sebenarnya. Ya, cuma cak itulah ya. Iya, tapi kau masih bisa di soft skill kau. Bisa, mencak sekarang kan kemampuan berbicara kan masih terpakai kan jadinya. Sama awal-awal aku jadi Waktu kuliah itu ini, waktu kau kuliah itu tuh dilatih juga ya cara ngomong kalau guru tuh ya? Iyo. Ado limo basic kalau dak salah. Limo basic tuh mendengar. Yang pertama? Mendengar, membaca, menyimak, menulis, sama berbicara. Oh, itu basic itu. Itu basic, basic untuk yang bahasa Indonesia ya. Jadi itu tuh harus dilatih galo. Ilmu nih, ilmu. Apa tadi, apa tadi, apa tadi? Aku baru dari 51 menit ini. Cuma ini. Cuma ini. Coba, menurut aku. Apa tadi, apa tadi? Menyimak. Menyimak. Menyimak tuh nyimak, nyimak siapa? Nyimak. Kalau misalnya kita jadi guru kan kita nak nyimak murid. Oh, iya. Apo keluhan murid, apo mungkin apo yang pengen disampaikan oleh murid atau apo yang pengen disampaikan masyarakat dengan kito mungkin ya. Iya, iya. Yang keduo, mendengarkan, menyimak, mendengarkan. Mendengarkan samo menyimak beda. Oke. Kalau mendengarkan cak mano? Ya, kito dengar bae omongan. Dak usah simak. Ya, bisa jadi. Ya. Oh, ini agak lamo sih sebenarnya. Iya, dak apa-apa, dak apa-apa. Biar kami tanya, biar kami ini, biar kami. Ya, yang ketiga, biar ini ada manfaatnya di sini. Channel ini ada manfaatnya. Yang ketiga berbicara. Yang keempat. Berbicara dengan siapa? Berbicara dengan murid maksudnya? Berbicara, kemampuan berbicara. Ngomong. Oh, soft speaking, speaking, ya? Speaking sama public speaking kayak itu. Public speaking, iya. Komunikasi ya. Nah, yang menyimak tadi apa tuh? Nyimak. Iya. Nyimak. Nyimak kau, eh. Aduh. Yang keempat, membaca. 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 Oke. Membaca, kemampuan membaca. Membaca, membaca, maksud tu membaca. Paham idak dengan apa yang kita baca? Oh, membaca buku ya? Iya. Bukan membaca pikiran murid-murid cak mano. Wah. Itu juga bisa. Iya, bisa, ya? Membaca pikiran murid. Oh, nyambung situ ya? Iya, ada juga, Kak. Kau pernah dak nyingok murid misalnya, kata guru cak ini, kata guru, "Ada nak nanyo dak?" Kalau dak katek nanyo, ibu yang nanyo. Nah, terus kito cecak, cecak. Dia. Dia pun ada cecak. Budak tu agak takut. Jangan aku, jangan aku, jangan aku. Ibu tu ngomong kan, kalau dak katek yang nanyo, ibu yang nanyo. Kelas selesai dong. Jangan ada nanyo, jangan ada nanyo, jangan ada nanyo, ya kan? Takut budak tu. Iyo, takut-takut nian. Ya, pernah kan gitu pasti, ya? Iyo. Mengalami galo pasti, ya? Nah, samo ini, apa namonyo? Pahami dak dengan apa yang dibaco? Dibaco ini, textbook maksudnya? Iyo, samo dulu belajar prosa segalo macem, jadi biso harus ngerti ke apo ungkapan sastra yang ado di puisi atau apo cak itu. Jadi kito punyo pandangan dewek-dewek. Iyo. Itu yang membaca. Nah, Yogi ni paling seneng dio puisi. Heeh. Jadi hari ini Kakak nak baca ke puisi. Bukan, kami sengaja ngundang kau buat baca puisi, Wi, tau dak, Wi, kau, Wi? Nah. Iyo, Wi. Masih ado puisi yang kau ingat, Wi? Sikok be. Apo ya? Aku ini binatang jalang. Dari kumpulan yang terbuang. Weh.